Cahaya. Insya Allah, mon orèng andi' cahaya hidupnya, insya Allah andi' napa, lampu, andi' sinar, insya Allah odi'na tenang. Iyâ, mon bâdâ lampu masih èpatengnga, mon bâdâ lampu nèka punya cahaya. Jhughân torè, sebelum kita mulai, mon roko'an ta' napa, mon aomong, oke. Mari kita jadikan majelis nèka majelis sè molja. Kaulâ, mala'an kaulâ, kaulâ ollè amanah. Mon santrè Sidogiri, mon dakwah, mon syiar nèka ta' bânnya' ta' èparèngaghi kaulâ. Onèng kaulâ nèka. Allah maloco nèka onèng. Tapè sareng amanah masyayikh kaulâ Sidogiri, santrèna mon bâkto ngajhi ta' èparèngaghi bânnya' ghâjâ'. Oke, karena barokahnya kurang, karena napa? Kita jadikan majelis ini majelis yang mulia. Oke. Jadi, torè mon aroko' ta' napa, mon aomong, oke. Ta' ollè ambu kadâ' ghi. Torè, pon. Kaulâ singkat saos, malè ta' lem-malem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ maca dalam kitab Ihya Ulumuddin, Malaèkat Jibril nèka atanya, atanya dâ' Nabi Nuh alaihissalam, bertanya, "Ya aqwal anbiya'i umran, kaifa wajadta, kaifa wajadta fid dunya?" Malaèkat Jibril atanya dâ' Nabi Nuh alaihissalam, "Hei Nabi Nuh alaihissalam, bagaimana sampèyan merasakan odi' è dhunnya seabit-abitta?" Karena umurnya Nabi Nuh alaihissalam aksara min alfa sanah, lebih dari 1000 tahun. Lebih dari 1000 tahun Nabi Nuh. Maka dijawab oleh Nabi Nuh, "Kadarin lahu babani." Engko' odi' è dhunnya aghâdhiyâ roma seperti rumah punya dua pintu. Yang pertama pintu masuk, yang kedua pintu keluar. Bek-lembek karo. Odi' è dhunnya masih so abit lebbi 1000. Nèka cuma apa? Bek-lembek ghi, ca'èpon Madhurâ. Terros nèka. Yang pertama, pintu masuknya dikala kaulâ sareng ajunan sadhâjâ keluar dari rahim ibu ke dunia. Pintu masuknya, pintu keluarnya dikala kita dijemput oleh kematian. Jadi, pintu keluarnya nèka adalah napa? Dikala kita keluar, napa? Di lahirnya masuk, mangkèn ampèyan nèka menuju pintu keluar dari dunia. Sè parlo kaonèngè napa? Yang kita ingat bahwasanya, ghi, yang perlu kita ingat bahwasanya setiap detik, setiap jamnya, kaulâ sareng ampèyan nèka bânnè sajân semma' ka pintu keluar, bukan sajân jauh ka pintu keluar, tapè sajân semma' ka pintu keluar, alias kematian. Mon omor bisa ètanya, "Ampèyan omor sanapa?" Bisa ghi' ajâwâb. Omor 40, omor 20, omor 60. Tapè karena umur, ampèyan insyaallah tidak bisa, karè umur, umur ampèyan karè sanapa? Ta' bisa ajâwâb. Yang menentukan, ghi, nasib kaulâ sareng ajunan sadhâjâ paghi' di surganya Allah, naudzubillah, baik è nerakanya Allah, nasibnya adalah perjalanan ampèyan mangkèn nèka menuju pintu keluar. Caranya mon terro salamet kadhi napa? Tidak cukup kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nèka sholat, puasa, berzikir kepada Allah tidak cukup. Karena dhâbuna Allah, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Hubungan baik kita kepada Allah juga kepada manusia. Bhâghus. Mon terro salametta ampèyan menuju ke pintu keluar. Ngartè, ghi? Masih keluar. Dhâddhi hubungan kepada Allah kita baik, jhughân hubungan kepada manusia. Karena odi' nèka bâdâ rèng seppo. Odi' bâdâ kanca. Odi' bâdâ bhâlâ tatangghâ. Kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imannya tang kabulâ, imannya tang hamba, tang umat, imannya tang orang Islam yang sempurna, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Orang Islam yang imannya sempurna adalah dari lisan, terselamatkan dari lisannya dan tangannya. Karena apa? Hamba-hamba Allah, pilihan Allah, sè keluar dari lisannya nèka, insyaallah, nèka adalah yang menyejukkan, membahagiakan orang lain, mengantarkan oleh orang lain untuk menuju ke ridha Allah. Tidak menyelamatkan dirinya sendiri. Enga' kaulâ sangona, mon terro salamet, ta' ngajhâk sampèyan kaulâ. Salamet kaulâ. Tapè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Rasulullah, nèka imannya belum sempurna. Dhâddhi, marè salamet sadhâjâ ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru nèka, ghi, jhâ' polè è akhèrat, è dhunnya mong lisanna nèka napa? Segghut apa? Ta' bhendher ngoca'è orèng, kan bâdâ pepatah, "Mulut kamu adalah harimaumu." Ghi. Mulut nèka bahaya, ghi. Bahaya anu lisan. Rasulullah bahwa sallallahu alaihi wasallam fi hadis sahih adhâbu, "Wa hal yakubbun nasa fin nari ala wujuhihim au ala manarihim illa hasaidu alsinatihim." Banyak umatnya Rasulullah nèka maso' neraka gara-gara lisannya. Oke. Juga ya Al-Quran disebutkan, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabathumul jahiluna qalu salama." Dhâddhi hamba-hamba akhlaknya hamba pilihan Allah. Toran, ghi, ra-toran, ghi. Napa torannya? Dhing ajhâlân di atas bumi ini tawadhu, rendah hati. Tidak, apa, mencaci sesama, ta' caloman menghina, lebbi ngoca'è. Meskipun beliau disakiti, yang keluar apa? Yaquluna qaulan yaslamuna minal ism. Yang keluar dari mulutnya nèka cuma kata-kata yang baik. Tapi sebaliknya, orang-orang yang akhlaknya napa? Akhlaknya jhubâ'. Naudzubillah, ngghi. Torè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ belajar. Segghut menyepelekan orang lain. Nyepeleyaghi orang lain. Nèka tandhâ-tandhânya orang sombong. Sala èparèng onèng. Eh, kakè sala. Tarètan kakè sala. Oh. Bisa nèka. Mayu pabhendher. Oh, otowa kakè. Nèka tandhâ-tandhânya orèng sombong. Sombong. Padahal sombong nèka jhâ' polè semma' bi' surga. Insya Allah ta' bâu ro'omma sowarghâ. Na'udzubillah min dzalik. Karena qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kibru batrul haq, ay raddal haq, wa ghamtun nas, ay tahqirun nas." Orèng sombong nèka menolak kebenaran. Dhâddhi ta' poron ka kebenaran. Èajhâk bhendher nèka ta' poron sakalè. Nèka tandhâ-tandhâna orèng sombong. Kalèro èbhâcca ta' ghellem. Apa? Egois. Ngghi. Egois. Nèka tandhâ-tandhânya orang segghut nyepeleyaghi napa? Orang lain. Nèka orèng sombong. Bân segghut napa? Nyepeleyaghi orèng. "Moh, apa kakè ghi' rè'-kèrè'?" Sanèka biasa, ngghi. Padahal jangan melihat orang yang berkata, lihatlah kata-kata, meskipun rowa na'-kana' mong bhendher to. Sanèka, ngghi. Dhâddhi, torè, belajar sampèyan nèka. Belajar bi' kaulâ, pasopan, akhlak, lisan, mong terro sampèyan nèka diakui sebagai umat Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ta' cokop sampèyan nèka solat, ta' cokop sampèyan puasa, ta' cokop sampèyan nèka berzikir kepada Allah tanpa sampèyan nèka berbuat baik kepada tetangga. Karena è dâlem kitab Nasohid Diniyah, ada sahabat melapor kepada baginda Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, inna fulana tasumun nahar wa taqumul lail wa hiya sayyi'atul khalq tu'dhi jirana bilisanihi." Ya Rasulullah, bâdâ saorèng binè' nèka tasumun nahar, ahli pasa, Sennèn Kemmès apasa. Wa taqumul lail, setiap malam beliau adalah orang-orang yang ahli tahajud, salat malam. Tapè Rasulullah, wa hiya, rèng binè' ghellâ', sayyi'atul khalq, jhubâ' akhlaknya. Tu'dhi jirana bilisanihi, yang selalu menghina, yang selalu ngrasani tatangghâna kalabân lisan. Maka dhâbuna Rasulullah napa? Qala la khairan fiha. Mereka adalah rèng binè' nèka bânnè rèng bhâghus, sahabat. Tapè, wa hiya min ahlin nar. Dia termasuk èssè naraka. Naudzubillah. Apa polè sè ta' pateng abhâjâng bân apasa? Ghi, nèka sè ahli solat, ahli powasa, tapè kabâlâ tatangghâna segghut ngrasani, memfitnah. Naudzubillah. Ghi. Summa naudzubillah. Torè, belajar. Maka kadhi napa? Orang yang segghut, apa, berkata jelek kepada tetangganya, nèka bukan orang baik dan ahli neraka. Karena sabbhân hak-hak tetangga kita tolong-menolong. Alhamdulillah, mon è Klakah nèka sip, selalu kompak sip. Oke. Juga ada yang lagi hak-hak Tetangganya apa? "Wa in aiban amron satartahu." Totobhi, soro totobhi aibnya orang lain. Totobhi, mon bâdâ aib tatangghâna ampèyan soro toto. Jhâ' bukka' è mangkam. Bânnè kaulâ nèka. Nèka adalah ajaran Nabi besar Muhammadin sallallahu. Tutupi. Karena dhâbuna Rasulullah, "Man satara musliman, satarallahu fid dunya wal akhirah." Barang siapa yang menutupi aibnya saudaranya, aibnya tetangganya, temannya, maka Allah akan ditutupi sampèyan aibnya, è dhunnya ètotobhi. Mon ampèyan sala, andi' aib è dhunnya bi' Allah Ta'ala bhâkal ètoto. Artinya ampèyan ta' kèra èrendhâ'aghi è dhunnya nèka, mon segghut notobhi aibnya orang lain. Lebbi è akhèrat bi' Allah Ta'ala, satarallahu fil akhirah. Artinya nyapa? Ampèyan ta' kèra èsèksa, ta' kèra èadhabbhâghi alias èmaso'aghi ka naraka'a Allah. Amin, Allahumma amin. Caranya bâdâ duwâ' mon notobhi nèka. Bânnè neng-enneng malolo. Oh, neng-enneng ta. Bukan seperti itu. Mon orèng ommatta Kanjeng Nabi, akhlak-akhlak yang termulia, bukan neng-enneng malolo. Tapè dâ' remma, sekiranya orang yang berbuat jhubâ' nèka bagaimana bisa sadar? Bisa, caranya kita ajak ke majelis-majelis nèka ghi. Torè, pakompak majelis nèka. Untuk kita, untuk apa? Belajar dan belajar menimba ilmu Allah, belajar dan belajar untuk mencintai Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kita tutupi. Jhâ' neng-enneng malolo. Orèng sè onèng, ghi, sekiranya nèka apa? Loppa. Orang yang tidak tahu, jhâ' bâri' tao. Ghi, sanèka ghi. Ngartè ghi? Ghi. Dhâddhi, polè mon jhâman mangkèn, ghi. Omong gitu. Wah, luar biasa, luar biasa. Iya. Nèka ampon, torè. Ampèyan bi' kaulâ torè, ampèyan belajar. Mari kita, apa? Akhlak-akhlakul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Kita hidupkan, kita hidupkan. Tatangghâ, bâdâ tatangghâ nèka mayu, napa? Jhâ' salèng napa? Kita rukun, kesaudara rukun, saling kita apa? Saling kita apa? Malai. Apa nyaman? Saling mala memalai. Napa nyaman? Ah, bagus. Saling ingat mengingat. Nah, sekiranya sè jhubâ', sè ta' bhender, kita ayo ajhâk, ayo ajhâk, ajhâk. Nah, nèka umatnya Nabi Muhammad yang imannya insya Allah sempurna. Mudah-mudahan yang hadir samangkèn nèka, mudah-mudahan termasuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang termasuk umatnya yang diberi syafaat bagi di akhirat nanti. Amin, Allahumma amin. Bersama-sama kita masuk ke surganya Allah. Amin, Allahumma amin. Berlambang kèbân, ya, bendera nèka, bendera kaulâ Allah, al-jannah. Kita isi majelis ini dengan swarga, swarga, amin, Allahumma amin. Sè ka'dinto, bi' manabi bâdâ kesalahan, kekurangan, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torè, tetap niatan kita adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu